Unboxing Steel Series QCK Mass Limited Edition Mousepad. Hey guys, selamat datang di Kakapo Media YouTube channel bersama gue Titis Indra Suhadi. Di video kali ini gue akan unboxing salah satu mousepad dari Steel Series dengan seri Steel Series QCK Mass Limited Edition Pro Gaming Mousepad. Yap, ini paketnya, kardusnya, dan di sini ada gambar dari mouse-nya yang ada di dalam kardus ini. Lalu, wow, Steel Series, ada lubang kecil untuk merasakan tekstur dari mousepadnya. Logo Steel Series, tulisan Steel Series, dan ini sedikit informasi mengenai mousepad ini dalam berbagai bahasa. Oke, langsung saja dibuka. Lembut. Yep, oke. Oke, kosong di dalam kotaknya. Singkirkan kotaknya sebentar. Lalu ini adalah mousepadnya. Oke, impression pertama dari mousepad ini tebel. Karena ini baru kali ini gue beli mousepad yang standar gaming kayak gini. Biasanya gue pakai mousepad abal-abal, antara beli seharga 15.000 sampai cuma 50.000, pokoknya yang abal-abal. Di pojok kirinya ada logo Steel Series, lalu winning is everything. Oops, masih baru, susah banget. Oke, gue suka banget sama mouse ini. Gripnya mantap banget. Jadi lihat, gua goyang-goyang, dia nggak slip. Teksturnya yang atas itu menurut gue ini kasar, tapi emang bagus buat mouse. Kalau yang bawah itu kayak rubber, jadi biar nggak slip kalau ditaruh di meja. Oke, mungkin sekian dulu video unboxing dari Steel Series QCK Mass Limited Edition mousepad kali ini. Like video ini jika kalian suka, dislike video ini jika kalian tidak suka. Silahkan kalau ingin berkomentar di kolom komentar di bawah video ini. Share video ini dan jangan lupa subscribe channel gue untuk mendapatkan konten-konten yang lebih baru dari gue. Gue Titis Indra Suhadi. Bye.